Өссө тоҕуһун сылларга ыһыллыы-тоҕуллуу кэмигэр саха уолаттарын промышленнай тэрилтэҕэ тэрээһиннээхтик ыытыыны аан бастаан Үөһээ Бүлүүлэр саҕалаабыттара. Кинилэр истэригэр бастакы хараҥаччылартан биирдэстэрэ Үөдүгэй нэһилиэгин олохтооҕо Иван Григорьев буолар. Ол биһи тиэрбит саҕана бастаан туох баара барыта Белас уонна Камассу этэ. Саҥа кэтипииллэрдэ кэлбиттэрэ. Биһиги ону хирэсэннэ диэп саҥа кэтипииллэрдэ кэлбиттэрэ дьонно биһигини биһиэхэ икки массыынаны биэрбиттэрэ. Бахтавиктарга диэн ааттаан. Онтон кэнники сылларга промышленнай тэрилтэлэргэ дьону тэрээһиннээхтик ыытыы тохтуу быһыытыйбыта. Үөһээ Бүлүү сэлиэнньэтин дьаһалтата бу хайысхаҕа үлэни икки бүк күүһүрдэринниттэн бөһүөлэккэ эмиэ дьарыктаах буолуу уонна олорор сири-уоту тупсарыы сылынан биллэрдэ. Именно биһи вахтовайы хайыбыт, биһи дьоммутун үтүрүөхпүтүн баарбаппыт. Биһи манна кэлэн үлэлээн кэлэн манна атлаһан дьиэ тутуннахтарына экономическай хайдыытыгар хайдыыбытыгар эмиэ улахан көмөлөөх буолуо диэн. Ол курдук бу күннэргэ Мирнэйдээҕи айан суолун управлениетын анал бөлөҕө кэлэн вахтовай ньыманан үлэҕэ барыан баҕалаах дьону кытта көрсөн, Бюхантан тахса киһиттэн 12-тин кытта үлэҕэ ылар туһунан дуогабар түһэристилэр. Аты бу кэлин үлэ суох буолбута билигин бу тугунан ватсабынан көрөммүт тиийэммит мунньахха сылдьан баран эрэ. Элбэх оҕолоох ыал аҕата Тимофей Дяриков эрдэ эмиэ маннык ньыманан үлэлии сылдьыбыт буолан, ымпыгын-чымпыгын биэс тарбах курдук билэр. Медицинскэй хамыыйытын ааста да ыраах айаҥҥа турунуо. Хаччыта үчүгэй уонна таһын-ньалаҥ айан олус режиминэн сылдьан. Дойдугун ахтахта кэлэҕин. Билигин ыччат кыанар өттө судургута суох, ол эрэн үрдүк хамнастаах үлэҕэ баҕарар санаата күүһүрдэ. Онон үөрэҕи, үлэни баһылаан, халлаантан түһэр харчыны кэтэспэккэ, бэйэ көлөһүнүнэн дохуоттанар кэм кэллэ. Василина Федотова, Алексей Старостин, Владимир Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.